يعطيكم العافية. رح نحل سؤال اليوم exponential function. معطينا function f of x equal x minus 1 minus 4 على ex minus 1 defined over the domain minus infinity 0 union 0 plus infinity. بأول part كان عم بيقول لي show that the axis of ordinate، يعني ال y axis، is an asymptote to c. لحتى برهن انه هو asymptote لازم برهن انه ال limit على ال zero بتطلع infinity. فبيجي بعمل limit ل f of x when x tends to 0، بعوض 0، 0 e power 0 1، 1 minus 1 هي 0. محل حتعطي 0 plus ومحل حتعطي 0 minus، حسب. هون عندنا ال limit على 0 plus. بعمل table اذا بدكم على جنب ل e x minus 1 لحتى اعرف اذا 0 plus او 0 minus. هلا هون واضحه، ال e x 0 plus اكبر من 1، بتطلع 1 minus 1 يعني 0 plus. هيدي minus infinity، بيطلع جواب minus infinity. هيدي ما لها داعي هون، انه مجرد ما طلع ال limit على 0 plus minus infinity في اقول له then x equal 0 is an equation of vertical asymptote to c. بس هيدي بنعوزها بال table of variation، انه ال limit على 0 minus هي plus infinity. بال part B طلب ال limit على ال plus infinity، فبيجي بعمل substitution: plus infinity minus 1 minus 4 على plus infinity minus 1، 4 على infinity هي 0، بيبقى عندنا plus infinity limit at plus infinity. هلا بدي اعمل limit ل f of x minus y d. هيدي بدي اطلع منها لحتى برهن انه ال d هو oblique asymptote. هو اعطاني ال equation له هي x minus 1. وقت اعمل f of x minus y d، x minus 1 minus x minus 1 بيروحوا مع بعض، بيبقى عندنا minus 4 على e x minus 1. هلا بعوض infinity، minus 4 e power infinity هي infinity، number على infinity يعني 0. بما انه ال limit ل f of x minus y d when x tends to infinity equals 0، then d is an oblique asymptote at plus infinity. هلا C نفس السؤال بس بغير ال line، لانه هون على ال minus infinity. بده ياني برهن انه ال line capital D هو oblique asymptote at minus infinity. ال equation اللي له هي x plus 3، فبعمل minus x minus 3 f of x minus y d. بعوض، بتروح ال x مع ال x، minus 1 minus 3 minus 4، minus 4 على e x minus 1. بعوض minus infinity، اللي بنعرفه انه exponential power minus infinity بتعطيني 0، يبقى عندي minus 4 minus 4 على minus 1، هيدي plus 4 minus 4 equal 0، then d is an oblique asymptote at minus infinity. هلا طلعنا ال limits، طلعنا ال asymptotes. هون في سؤال هو خاصه بال center of symmetry، هلا بشرحه. بعد ما طلعنا limits، asymptotes، معنا domain، واكيد بعد شوي بدي اطلع derivative، sign لل derivative، table of variations، رسمه. سالنا عن ال area وسالنا عن سؤال خاصه بال inverse. مهم. هلا ب part 2 قال لي show that the point S of coordinate 0 1 is a center of symmetry. لحتى برهن انه ال S center of symmetry، first of all بدي اقول انه ال domain هو minus infinity 0 union 0 plus infinity centered at 0، اللي هي ال a تبعية ال S، ال abscissa. بعدين بدي اعمل f of 2a minus x plus f of x لازم تطلع عندي هي 2b، يعني لازم تطلع equal 2. هلا هون بعمل substitution، 2a يعني 0، يعني f of minus x plus f of x. f of minus x بدي اعمل substitution، محل ال x بدي احط minus x، بتصير هيدي minus x و e power minus x. بعمل substitution، اللي صار هون انه بس شغل calculations، common denominator وبروح عندي simplify، بعمل expand تحت، باخذ 4 common، بيروحوا هدول مع بعض، بيبقى عندي minus 2 plus 4. Minus 2 plus 4 هي 2، يلي هي equal 2b. Then S 0 1 is a center of symmetry of the curve C. مثل ما قلنا رح يرجع يسألني عن ال derivative. 3a بيقول لي find f prime of x. F prime of x هي 1 minus 4، derivative ل x هي 1، ل minus 1 هي 0، minus 4 على جنب، بيبقى عندي 1 على u، derivative ل 1 على u هي minus u prime على u squared. Minus u prime e x minus 1 بدي اعمل لها derivative، derivative لها هو e x، ال minus 1 بتروح، minus u prime يعني minus e x على e x minus 1 square. هلا 1 minus ب minus plus 4 e x على e x minus 1 square. E x minus 1 كلها square هيدي positive، e 4 e x هي positive لانه ال exponential e x هي دائما اكبر من 0، هيدي property، plus 1 عم زيد عليها 1، شيء positive عم زيد عليه 1 يعني اكيد هي اكبر من 0، هي فعليا اكبر من 1، بس هون نحن بهمنا انه هي positive لحتى اعمل table of variations. Positive بحط ال domain minus infinity 0 plus infinity shaded على ال zero لانه هي مش موجوده بال domain وعندنا vertical asymptote. F prime positive positive increasing from minus infinity to plus infinity، كمان increasing from minus infinity to plus infinity. هدول جبتهم من ال limits اللي طلعناهم بال part 1. هلا بال part B سؤال كمان تقليدي، بيقول لي show that f of x equals 0 has two roots alpha and beta. بدي اقسم ال domain بال table of variations، من اول واحد بيطلع عندي solution ومن الثاني بيطلع عندي solution. هلا هون بقول له over minus infinity 0 f is continuous and strictly increasing from minus infinity اللي هي negative to plus infinity اللي هي positive, then f of x equals 0 has a unique root beta. ليش سميت هون بيتا وهون الفا؟ لانه هو بالسؤال طلب انه البيتا تكون بين minus 3.2 و minus 3.1، يعني هي اللي موجوده بال negative domain، والالفا موجوده بين 1.7 and 1.8 اللي هي موجوده بال positive domain. فهون بيطلع عندنا بيتا وهون الفا، اكيد نفس الحكي. هلا هون كمان بنكفي f of 1.7 f of 1.8 طلعهم by calculator، هاي بتطلع negative هاي بتطلع positive. F continuous لازم ارجع اذكرها مره ثانيه، فبستنتج انه ال alpha between 1.7 and 1.8. نفس الشيء الشغل على البيتا، بعمل substitution، وحده positive وحده negative، f continuous يعني beta between 3.2 and 3 او minus 3.2 minus 3.1. هلا بهيدا السؤال ممكن اوقات ما يقول لي f of x equal 0، ممكن تكون f of x equal 2 equal 3 equal 4، كمان هون بتزبط نفس الشغل هو ذاته، بس بدل ما قال له انه ال minus infinity اصغر من 0 بقول له minus infinity، لنقول مثلا بده f of x equal 2 has two solutions، فبيجي بقول له minus infinity اصغر من 2 و plus infinity اكبر من 2، وهون وقت اطلعهم بعمل لهم comparison مع ال 2، وحده لازم تطلع اصغر من 2 وحده لازم تطلع اكبر من 2، اكيد ال values مش 1.7 ولا 1.8، رح يعطيني values ثانيين، شيء يطلع اصغر من 2 شيء يطلع اكبر من 2. بنكفي. طلب مني ارسم رسمه ب part 4. لحتى ارسم ال curve اول شيء بعمل ال asymptotes، هيدا اول asymptote y equal x plus 1، ثاني asymptote y equal x plus 3، باخذ 2 points اكيد، بعوض 0 1 و minus 1، 0 minus 1 1 0، هون بعوض 0 3 و minus 3 0. انتم فيكم تعوضوا حيلا 2 points بدكم اياهم، بترسموا ال asymptotes. من بعدها ضروري احط ال alpha وال beta، هدول ال roots يعني بين 1.7 و 1.8 لازم تقطع ال x axis، وعلى ال minus 3.2 minus 3.1 بيناتهم لازم تقطع ال x axis. ال function strictly increasing، بتجي من ال asymptote تقطع هون على ال x axis وتكفي على ال vertical asymptote اللي هو ال axis of ordering. نفس الشيء بتجي من ال minus infinity تقطع على ال x axis على الالفا وتطلع على ال plus infinity. هدول بالاسود ما لهم علاقه بالرسمه، خصهم بال integration اللي بدنا نعملها بال area بال part اللي بعده. بعد ما عملنا الرسمه بنروح على 5a. باول part قال لي show that f of x عندها هيدا ال form x plus 3 minus 4 e x على e x minus 1. هلا هون فينا نعمل common denominator لهيدا ال form و common denominator لل f of x ويطلعوا مثل بعض. فينا نشتغل مثل ما انا اشتغلت هون، انه هون نحن عندنا x minus 1، فانا بدي اطلع حد ال x minus 1، بعمل minus 1 بتصير هيدي plus 4 لانه بنقص 1 وبزيد 1، ما بحق لي نقص 1 لحاله. Minus 1 plus 1 بتصير هيدي plus 4، x minus 1 plus 4 minus 4 e x على e x minus 1. X minus 1 بخليها لانه بدي اياها بال f of x. بعمل common denominator لهدول الاثنين، بيطلع عندنا 4 e x minus 4 minus 4 e x، بيروحوا مع بعض، بيطلع x minus 1 minus 4 على e x minus 1 يلي هي ال f of x. هلا هذا السؤال الهدف منه انه يسهل علي ال integration يلي بدي اعملها بال part B، يعني منه سؤال عشوائي. نيجي بال part B، بيقول لي find the area of the domain limited by the curve C x axis and the two vertical lines of equations x equal 2 x equal 3. يعني عم يسأل على هيدي ال area، بس بدي اطلع area دغري ببلش integral من ال vertical coordinates. هون عندنا من 2 ل 3 لهن جايين ال vertical lines، from 2 to 3 upper minus lower، يعني f of x minus 0 اللي هي ال equation لل x axis y equal 0 dx. فبيجي بعمل substitution، بعوض اكيد ال form يلي هو اعطاني اياه، لانه هدول two questions معلقين ببعض A و B. بس اعمل substitution هون بعوض ال integral x plus 3 minus 4 e x على e x minus 1 dx. Integral ل x هي x squared على 2، integral ل 3 هي 3x minus 4، integral ل e x على e x minus 1 dx. هلا هيدي ال integral ل e x على e x minus 1 dx، في اعملها u prime على u تطلع ln u، وفي اعمل integration change of variable، اخذ u هي e x minus 1، بعمل du dx و substitution على جنب. المهم بالنهاية بده يطلع عندي ال integral ل e x على e x minus 1 هي ln e x minus 1. هلا خلص عندي ال integral، بدي اعمل substitution، بعوض مرة 3 minus برجع بعوض 2، بيطلع عندي ال value لل area. اكيد ما تنسوا بالاخر بدكم تحطوا u squared. هلا باخر part عم بيقول لي انه show that f of x equal g of x have no roots، واعطاني given انه ال g of x هي ال inverse لل f. g of x inverse of f، نحن بنعرف انه f of x equal g of x بيتقاطعوا على ال y equal x اذا كانت increasing، بس على ال y equal x. بس هيدي ال property ما كثير بتهمني هون، اللي بهمني اكثر انه هو بده اياني انه ما عندها roots. ما عندها roots يعني بدي اعمل انا f of x equal x، عندي property بتقول انه f of x equal x have no solution. If f of x equal x have no solution, then f of x equal g of x have no roots. فبيجي بعمل f of x equal x، بعمل substitution بهيدا ال form، بعوض equation عادية cross e x minus 1 ب minus 1 equal 4، بيطلع عندي e x equal minus 3، ونحن عندنا property انه ال exponential دائما positive، ف e x equal minus 3 have no solution, then f of x equal x have no solution, so f of x equal g of x اللي هي ال inverse have no solution. يعطيكم العافية.